Police Report. Magandang morning, Idol Dennis. Please come in. Yes, happy Friday morning, Idol Bernard. At duwa nga drug suspect iti natiliw, iti nagsin-operasyon ti PNP Kimpideya, iti Lawag City, ken iti ili, ti Pinili Ilocos Norte. Umuna iti Lawag City, naiwayad iti bypass operation, iti Barangay 1, San Lorenzo, Lawag City. Nagresulta iti pinakatiliw iti agtawan talubulog itwa nga single, manipod tubo iti ipudam, ano sa garay Bulacan, agdamang nagnanaid iti Barangay 1 San Lorenzo iti sirad iti Lawag. Babayan ti nagpamarang pulis buyer na alaking kuana iti may isang pakete iti may pagurok mo Cebu nga naglaon ti 0.4 grams iti droga. Iti niwat nga drug bypass operation at dapat iti may isang nga alaking kuana nga heat shield transparent pa siya nga naglaon ti may pagurok mo Cebu kan gastamit 28 nga babasit nga pakete iti may pagorok nga droga nga dito ket atito sudyarte na kamatata nga drug suspect iti niwakin Bantario na witnessan iti Barangay Kagawad kastamet ten iti dumapay nga authorities iti reto ni white nga drug bypass operation umabot amin ti 4.5 grams iti naalaken kwa nang agbalority 30,600 pesos. Ti panakidokumento, iti ebidensya, ket na iwait mismo iti panaipira iti piskalya, akalpasan iti panakaramid dato'y kaso kontra ken kuana segon ti PNP ken di PIDEA. Nagresulta iti panakatili din account ng suspect, babayan ti informasyon nga naawat da manipod ti Retintel Operatives iti PNP. Iti sa balik nga bangir, Jemet Pinili na tiliw iti drug bypass operation ti may nga Barangay Kagawad iti nadakamat ang ili iti Barangay Salnap Pinili Ilocos Norte. Ti suspect at agtuon to patapulog at 5 may isang lalaki kin kagawad ti barangay may bilang pa yung high value individual iti nakamat ang barangay. Tiniwait nga drug bypass operation ket naalakin ko na iti dua nga heat shield transparent plastic sachet na naglaon ti may pagurop nga Cebu, Idol Bernard. Iti inventaryo iti PNP na alak iti may isang gramo na Cebu, nagbalor ti 6,800 pesos inimpay nga heat shield transparent plastic sachet ken duapay tata nga na may pagurop may inalako kaya kasamit din dati for objects iti adet kustudyar iti nakamatata nga drug suspect. Na-recover pa iti PNP iti 1,000 peso bill nga sa iti drug bypass operation. Agraman ti may nga empty pack iti sigarilyo, pitong empty transparent plastic sachet. Kaya kasamit din iti 161 pesos nga cash money iti nakamatata nga drug suspect. Iti inventaryo, iti PIDEA in namutangan, iti panakabagi, iti Department of Justice, iti probinsya ti Ilocos Norte, kaya dagos ini po lang reklamo ti Biscaya, gapo ti paglabsing iti RA 9165 Idol Bernard. Kahit nga sawen, duwa nga drug suspect iti nagapuanan ti PNP iti PIDEA, iti laing kalman. Tamang pala man po ti PNP, Idol Dennis Elitio, tatak Amen. Maraming salamat, Idol Dennis. Ito na kamat a report. Manipod iti PNP.